Karahantepe'de bir kapı açılıyor ama içeri değil, dolguya bakıyor. Şimdi herkesin cevabını aradığı şey, bu kapalı odanın içinde ne olduğu kadar neden özellikle böyle mühürlendiği. Şanlıurfa yakınlarında Tek Tek Dağları Milli Parkı içindeki Karahantepe, 1997'de yüzey araştırmalarıyla fark edildi. Alan 2007'de sit olarak tescil edildi, sistemli kazılar ise 2019'da Profesör Necmi Karul başkanlığında başladı. Kısa sürede de buranın sıradan bir Neolitik yerleşme olmadığı ortaya çıktı. Ana kayaya oyulmuş yarı gömülü yapılar, T biçimli dikili taşlar, insan betimleri, sekiler ve çukurlar, bazı mekanların gündelik yaşamdan farklı bir amaçla düzenlendiğini gösteriyordu. Bugün dikkat çeken yapı, 2025 sezonunda duyurulan dörtgen planlı özel bağlamlardan biri. Köşesindeki kapalı oda ilk bakışta bir giriş veriyor. Ama açıklığın karşısında yaklaşık 1 metrelik sığ bir dolgu duruyor. Odaya ulaşmak için üstteki büyük yassı taşların kaldırılması gerekiyor. Yani burada ilk sorun, içeride hangi buluntuların olduğu değil, yapının neden normal girişini kaybettiği. Bu soruyu önemli kılan şey, Karahantepe'de özel yapıların daha önce de bilinçli biçimde düzenlenmiş olması. Bunun en güçlü örneklerinden biri AB yapısı. Yaklaşık 7-8 metreye 6 metre ölçülerinde, 3,5 metre kadar derin, ana kayaya oyulmuş bu yapının uzun duvarında ana kayadan şekillendirilmiş bir insan başı bulunuyor. Karşısında ise yapı yapılırken yerinde bırakılıp biçimlendirilmiş 10 dikme var. Yani Karahantepe'de bazı kapalı alanlar, baştan itibaren güçlü sembolik kurgularla tasarlanmış görünüyor. Üstelik burada mesele yalnız taşların dizilişi değil. AB yapısının kuzeyinden Yılankavi bir kanal uzanıyor ve küçük açıklıklarla birleşen bu düzenleme, bazı araştırmacıların sıvıyla ilişkili bir kullanım ihtimalini gündeme getirmesine yol açtı. Ama bu nokta kesin bir sonuç değil. Arkeologların bugün söyleyebildiği daha güvenli şey şu: bu tür yapılar sıradan konutlardan farklı, kontrollü ve özel mekanlar. Aynı yerleşmede bazı yapıların kullanım sonrasında bilinçli biçimde doldurulup kapatıldığı da biliniyor. Bu bilgi yeni odanın da aynı şekilde kapatıldığını kanıtlamıyor ama yorumun sınırını çiziyor. Çünkü burada görülen kapanma, rastgele çökme kadar planlı bir son kullanım sürecinin parçası da olabilir. Bu yüzden kazıda belirleyici olacak ayrıntılar, eşik seviyesi, taban ilişkisi ve büyük taşların yerleştirilme biçimi. 2023'te duyurulan oturur durumdaki insan heykeli, yanında bulunan akbaba figürü ve taş kaplarla ilişkili buluntular, Karahantepe'de insan betimlemesinin ne kadar merkezi olduğunu gösterdi. 6 Ekim 2025'te açıklanan insan yüzü işlenmiş T biçimli dikili taş ise bu tabloyu daha da güçlendirdi. Artık T taşların ve insan yüzlerinin burada yalnız mimari değil, güçlü simgesel unsurlar olarak kullanıldığı çok daha açık. Yine de bu, kapalı odanın işlevini tek başına çözmüyor. 12 bin yıl önce burada ne yapıldığına dair en güvenli cevap, gündelik ev içi yaşamdan farklı, ortak ve sembolik etkinliklerin gerçekleşmiş olabileceği. Toplanma, geçiş ritüeli, topluluğun hafızasına bağlı uygulamalar ya da başka kontrollü törenler ihtimal dahilinde. Fakat arkeologlar henüz bunlardan biri üzerinde kesin olarak uzlaşmış değil. İnsan heykelleriyle T biçimli taşların neden böyle yapıların çevresinde toplandığı sorusunda da aynı dikkat gerekiyor. En sağlam yorum, bunların bu mekanları sıradan barınaklardan ayıran bir sahne kurması. Yani bu figürler ve taşlar tek başına bir etiket sunmuyor. Yapının toplumsal ağırlığını görünür hale getiriyor olabilir. Peki büyük taşların altında ne olabilir? En güçlü olasılık, dolgunun altında kalmış yeni mimari yüzeyler, sekiler, küçük çukurlar, kapatma taşları, kırılmış dikili taş parçaları, heykel fragmanları ya da kullanım dolgusu içindeki taş kaplar ve kemik parçaları. Bir başka ihtimal de daha eski bir kullanım evresi ya da yeniden düzenlenmiş bir taban. Ama gizli geçit, mezar odası ya da hazine gibi iddialar için şu anda doğrulanmış veri yok. Bu yüzden Karahantepe'deki bu oda, içindeki olası buluntulardan önce kapanma biçimiyle önemli. Büyük yassı taşlar kaldırıldığında belki yeni nesneler bulunacak. Ama asıl keşif, 12 bin yıl önce bu mekanın neden erişilemez hale getirildiğini gösterecek izlerin ortaya çıkması olabilir.